Wi, mansionn sa taler la, Dokter Samuel osi. Ena 22 poursan dimoun ki diabetik a Moris. 22 poursan. E ena anviron 19 a 20 poursan ki prediabetik, ki pou gagn, savedir ki pou gagn diabet, si li pa pran prekosion, li pou gagn diabet pli tar. Savedir anviron pre lamwatie nou popilasion a Moris ena diabet. Sa se enn koz tre inportan. 28 poursan de lapopilasion ena tansion for. E mintnan, kan ou ena diabet, ou kone ki sa fer. Diabet, li pou donn ou malad leker, li pou fer ou gagn katarak, li fer ou parfwa retrouve, li pou afekte ou lerin. Finalman, ou bizin al lor dializ, e ena dimoun bizin fer anpitasion, tousala. Kan ou ena tansion, parey ankor. Tansion, pa fer atansion, li afekte ou lerin, parey ankor, e li donn ou, li kapav fer ou gagn bann kriz kardiak, tousala. Ena parfwa, tansion, li kapav fer ou gagn kouma enn kriz serebral, kot ou paralize osi parfwa. Me sa bann malad la, mo redir ankor, diabet anviron 40 a 50 poursan dan lapopilasion, anfin, diabet e prediabet, e tansion, 28 poursan de lapopilasion. Imazine ki kalite problem ena la Moris. Osi, li bien sinp. Kouma zot kone, bann malad leker pe vinn plis an pli komin. Pli boukou dimoun pe gagn malad leker azordi. E se pa zis Moris, hein, antie lemond. Ou kone, tou le lane, anviron 17 milion dimoun mor atraver dan lemond avek malad leker. E lafason sa pe ale, malerezman, sa pe ogmante, e nou panse ki an 2030, pou ena anviron 23 milion dimoun ki pou mor avek malad leker. E mo bizin pou tou le lane la, hein. Kouma nou trouve sa bann sif la, li bien inkietan. Akoz samem, Minister de Lasante avek le gouvernman, natirelman, finn demar enn gran kanpagn, enn kanpagn de sansibilizasion atraver lepei, e pe amenn plis tretman pou soulaz bann dimoun ki afekte par malad leker. Mintnan, les mo dir zot. Mo pa pou fer zot per, kouma Misie Laurent Monsango dir, Dokter Monsango dir zot taler la. Me malerezman, kouma mo dir, sa problem leker la, antie lemond, Moris osi, malerezman, li enn gran problem. Ena malad leker, ena diabet, se le de malad ki pe fer ravaz a Lil Moris. All right.